ここへの行き方を教えてください。 Pouvez-vous m'indiquer comment aller à cet endroit? ジョルジュサンクホテルに行きますか？ Est-ce qu'il va à l'hôtel Georges V? バスターミナルはどこですか？ Où est la gare routière? パリ行きのバスはどれですか？ Quel est le bus qui va à Paris? バスのチケットはどこで買いますか？ Où peut-on acheter des tickets de bus? 何時に出発ですか？ À quelle heure il part? 料金はいくらですか？ Combien ça coûte? 停留所はどこですか？ Où est l'arrêt de bus? 何々に着いたら教えてください。 Prévenez-moi quand on arrive à... S'il vous plaît. ここで降ろしてください。 Pouvez-vous me déposer ici? ベルサイユまで切符を2枚ください。 2 tickets pour Versailles, s'il vous plaît. 乗り換えはありますか？ Est-ce qu'il y a des changements? オテルドビルはここから何個目の駅で降りればいいですか？ Combien y a-t-il d'arrêts d'ici à l'hôtel de ville? ボルドーまで何時間かかりますか？ Combien faut-il de temps pour aller à Bordeaux? この列車を予約したいのです。 Je voudrais réserver ce train. 禁煙車にしてください。 Une place en wagon non fumeur, s'il vous plaît. 喫煙車にしてください。 Une place en wagon fumeur, s'il vous plaît. 列車の予約時間を変更したいです。 Je voudrais changer l'heure de ma réservation de train. オルレアンまで一番早く着く電車はどれですか？ Quel est le train le plus rapide pour Orléans? 何番ホームですか？ Quel est le numéro du quai? この列車は何々行きですか？ Est-ce que ce train va en direction de... ナントには何時に到着しますか？ À quelle heure arrive-t-il à Nantes? この席は空いていますか？ Est-ce que cette place est libre? ここは私の席です。 C'est ma place. 荷物を上げるのを手伝ってください。 Pouvez-vous m'aider à monter ma valise? タクシー乗り場はどこですか？ Où est la station de taxi? この辺でタクシーを拾えますか？ Est-ce qu'on peut prendre un taxi par ici? 何々までお願いします。 Pour... S'il vous plaît, どちらまでですか？ vous allez où? この住所までお願いします。 Pour aller à cette adresse, s'il vous plaît. ここで止めてください。 Arrêtez-vous ici. ここでしばらく待ってくれませんか？ Pouvez-vous m'attendre ici un moment? 北駅まで何分かかりますか？ Combien de temps faut-il pour aller à la gare du Nord? ここからだと料金はいくらかかりますか？ Combien ça coûte d'ici? できるだけ急いでください。 Le plus rapidement possible, s'il vous plaît. まっすぐ行ってください。 Allez tout droit, s'il vous plaît. そこを右に曲がってください。 Tournez à droite là-bas, s'il vous plaît. そこを左に曲がってください。 Tournez à gauche là-bas, s'il vous plaît. いくらですか？ Combien ça coûte? 着きました。 Nous sommes arrivés. 領収書をください。 Je peux avoir une facture, s'il vous plaît? 釣り銭は結構です。 Gardez la monnaie. どんなホテルをお探しですか？ Vous cherchez quel style d'hôtel? いいホテルを教えてください。 Pouvez-vous me conseiller un bon hôtel? 安くて感じのいいホテルを紹介してください。 Pouvez-vous me conseiller un hôtel sympa et bon marché? 街の中心に近いホテルを紹介してください。 Pouvez-vous me conseiller un hôtel près du centre-ville? 駅に近いホテルを紹介してください。 Pouvez-vous me conseiller un hôtel près de la gare? 宿泊費の安いホテルがいいのですが、 Je voudrais un hôtel pas cher. 街の中心から遠くてもいいので、安いホテルがいいです。 Je voudrais un hôtel pas cher, même s'il est loin du centre-ville. ニースで一番新しくて立派なホテルはどこですか？ Quel est l'hôtel le plus récent et le plus prestigieux de Nice? 一泊100ユーロ以下のホテルを紹介してください。 Pouvez-vous me conseiller un hôtel à moins de 100 € par nuit? もっと安いところはありませんか？ Y a-t-il un hôtel moins cher? 一泊いくらですか？ Combien ça coûte par nuit? シングルを一部屋予約したいのですが、 Je voudrais réserver une chambre simple. ツインを一部屋予約したいのですが、 Je voudrais réserver une chambre twin. ダブルを一部屋予約したいのですが、 Je voudrais réserver une chambre double. 朝食はつきますか？ Le petit déjeuner est-il compris? 眺めのいい部屋がいいです。 Je voudrais une chambre avec une bonne vue. 静かな部屋がいいです。 Je voudrais une chambre calme. カードで支払いできますか？ Puis-je payer par carte? 他のホテルはありませんか？ Y a-t-il un autre hôtel? やっぱりやめます。 Finalement, je ne la prends pas. その部屋にします。 Je prends cette chambre. 予約確認書をください。 Donnez-moi une confirmation de ma réservation, s'il vous plaît. ファックスかメールで予約確認書を送ってください。 Envoyez-moi une confirmation de ma réservation par fax ou par mail, s'il vous plaît. ホテルまでの地図を送ってください。 Envoyez-moi un plan pour aller à l'hôtel, s'il vous plaît. ホテルまでどう行けばいいのですか？ Comment va-t-on jusqu'à l'hôtel? チェックインは何時ですか？
À quelle heure est le check-in? チェックアウトは何時ですか？ À quelle heure est le check-out? 空き部屋はありますか？ Avez-vous une chambre libre? 一泊いくらですか？ Combien ça coûte par nuit? シングルに泊まりたいのですが、 Je voudrais une chambre simple, s'il vous plaît. ツインに泊まりたいのですが、 Je voudrais une chambre twin, s'il vous plaît. ダブルに泊まりたいのですが、 Je voudrais une chambre double, s'il vous plaît. 食事はついていますか？ Est-ce que le repas est compris? 部屋を見せてもらえますか？ Est-ce que je peux voir la chambre? 他の部屋も見せてもらえますか？ Est-ce que je peux voir les autres chambres? もっといい部屋を見せてください。 Est-ce que je peux avoir une meilleure chambre? インターネットはできますか？ Est-ce qu'il y a l'accès Internet? LAN ケーブルは部屋に設置されていますか？ Est-elle équipée d'un câble LAN? この部屋にします。 Je prends cette chambre. 部屋を予約した菊池です。 Je suis Madame Kikuchi qui a réservé une chambre. 何泊のご予定ですか？ Pour combien de nuits souhaitez-vous réserver? 3日です。 Pour 3 jours. この宿泊カードにご記入ください。 Complétez cette fiche de renseignement, s'il vous plaît. 510号室です。 C'est la chambre 510. これが部屋のキーです。 Voici la clé de la chambre. これが予約確認です。 Voici la confirmation. いつご予約されましたか？ Quand avez-vous réservé? 1週間前に大阪の旅行会社を通じて予約しました。 J'ai réservé il y a une semaine par une agence de voyage d'Osaka. チェックインをお願いします。 Je voudrais faire le check-in, s'il vous plaît. チェックアウトは何時ですか？ À quelle heure est le check-out? 貴重品を預かってもらえませんか？ Pouvez-vous garder des objets importants? 明朝7時に起こしてもらえませんか？ Pouvez-vous me réveiller à 7 heures du matin, demain? 表のドアは何時に閉まりますか？ À quelle heure fermez-vous la porte d'entrée? 朝食は何時から何時までですか？ Quels sont les horaires du petit déjeuner? レストランはどこですか？ Où est le restaurant? 鍵をここに置きます。 Je pose ma clé ici. 鍵をください。 Donnez-moi ma clé, s'il vous plaît. 部屋に鍵を置き忘れました。 J'ai laissé ma clé dans ma chambre. 鍵をなくしてしまいました。 J'ai perdu ma clé. 日本語が話せる人はいますか？ Y a-t-il quelqu'un qui parle japonais? 私宛てにメッセージは届いていませんか？ Y a-t-il des messages pour moi? これを日本に送りたいのですが、 Je voudrais envoyer ça au Japon. エアコンの調子が悪いです。 La climatisation ne marche pas bien. 部屋が暑いです。 Il fait chaud dans la chambre. 部屋が寒いです。 Il fait froid dans la chambre. 水が出ません。 Il n'y a pas d'eau dans la chambre. お湯が出ません。 Il n'y a pas d'eau chaude dans la chambre. シャワーが使えません。 La douche ne fonctionne pas. タオルがありません。 Il n'y a pas de serviette dans la chambre. トイレが詰まっています。 Les toilettes sont bouchées. テレビが見られません。 La télé ne fonctionne pas. 部屋を変えてもらえますか？ Est-ce que je peux changer de chambre? 毛布をもう一枚持ってきてください。 Apportez-moi une couverture en plus, s'il vous plaît. 夕食を708号室に持ってきてください。 Apportez-moi un dîner à la chambre 708, s'il vous plaît. どちら様ですか？ Quel est votre nom, s'il vous plaît? クリーニングをお願いします。 Le pressing, s'il vous plaît. いつ出来上がりますか？ Quand est-ce que je peux les récupérer? 起こさないでください。 Ne me réveillez pas, s'il vous plaît. 掃除をしないでください。 Ne faites pas la chambre, s'il vous plaît. 荷物は自分で運びます。 Je vais porter moi-même ma valise. ポーターを呼んできてくれませんか？ Appelez-moi le porteur, s'il vous plaît. 私の手荷物を部屋まで運んでください。 Amenez ma valise jusqu'à la chambre, s'il vous plaît. はい、チップです。 Voici votre pourboire. ユーロに両替をしてください。 Je voudrais changer en euros, s'il vous plaît. 403号室の鍵をください。 Donnez-moi la clé de la chambre 403, s'il vous plaît. チェックアウトをお願いします。 Je voudrais faire le check-out, s'il vous plaît. 会計をお願いします。 Je voudrais régler, s'il vous plaît. タクシーを呼んでもらえますか？ Appelez-moi un taxi, s'il vous plaît. タクシーを10時に予約してもらえますか？ Appelez-moi un taxi pour 10 heures, s'il vous plaît. 預けておいた貴重品を返してください。 Rendez-moi les objets importants que je vous ai laissés, s'il vous plaît. お世話になりました。 Je vous remercie pour votre hospitalité. 美味しいステーキが食べたいです。 Je voudrais un bon steak. どこか良いレストランをご存知ですか？ Pouvez-vous me conseiller un bon restaurant? 美味しくて安い食堂を教えてください。 Pouvez-vous me conseiller un bon restaurant pas cher? この近くに有名なレストランはありますか？ Y a-t-il un restaurant connu près d'ici? 日本料理が食べられるお店を知っていますか？
Vous connaissez un restaurant japonais? この時間に開いているレストランを知っていますか？ Vous connaissez un restaurant encore ouvert à cette heure-ci? 私はこの地方の名物料理が食べたいです。 Je voudrais manger des plats de cette région. エスニック料理が食べたいです。 Je voudrais manger des plats ethniques. 美味しいシーフードのお店を教えてください。 Pouvez-vous me conseiller un bon restaurant de fruits de mer? フランス料理にしますか？それとも日本料理にしますか？ Voulez-vous de la cuisine française ou de la cuisine japonaise? すごく辛いものが食べたいです。 J'ai envie d'un plat épicé. 辛いのは苦手です。 Je ne supporte pas les plats pimentés. お腹が空いています。 J'ai faim. 軽く食べたいですね。 J'ai un petit creux. 甘いものが食べたいです。 J'ai envie de sucré. お茶だけでいいです。食事はしません。 Je prendrai juste un thé. Nous ne mangeons pas. そちらは予約が必要ですか？ Vous avez besoin d'une réservation? 今日の夜8時に6人分の席を予約したいのですが、 Je voudrais réserver pour 6 personnes, pour 8 heures ce soir. そちらは何時から空いていますか？ Vous êtes ouvert à partir de quelle heure? こちらは何時まで営業していますか？ Vous êtes ouvert jusqu'à quelle heure? では橋本の名前で7時半にお願いします。 Je réserve au nom de Madame Hashimoto, s'il vous plaît. このレストランにしましょう。 Allons dans ce restaurant. このレストランでいいですか？ Est-ce que ce restaurant vous ira? 予約しておいた岡崎です。 C'est Madame Okazaki qui a réservé. 窓際の席をお願いします。 Peut-on se mettre à côté de la fenêtre, s'il vous plaît? テーブルは空いていますか？ Avez-vous une table disponible? 6人ですが入れますか？ Nous sommes 6. C'est possible? こちらへどうぞ。 Venez par ici. 申し訳ありません。あいにく席は満席です。 Nous sommes désolés, mais nous sommes complets. すぐに席は空きますか？ Aurez-vous une table disponible bientôt? どのくらい待ちますか？ Combien de temps devrons-nous attendre? 相席でもいいですか？ Acceptez-vous de partager une table avec quelqu'un d'autre? 相席でもいいです。 Oui, j'accepte une table avec quelqu'un d'autre. 席が空くまで待ちます。 Je vais attendre une table disponible. 禁煙席がいいです。 Je voudrais une table non-fumeur. 喫煙席がいいです。 Je voudrais une table fumeur. タバコは吸えますか？ On peut fumer? メニューを持ってきてください。 Apportez-moi la carte, s'il vous plaît. お酒のメニューを見せてください。 Apportez-moi la carte des boissons, s'il vous plaît. おすすめはどれですか？ Qu'est-ce que vous me recommandez? 今日のおすすめはありますか？ Y a-t-il un plat du jour? これはどんな料理ですか？ Qu'est-ce que c'est comme plat? こちらで一番人気がある料理はどれですか？ Quel est le plat le plus populaire ici? 美味しい豚肉料理が食べたいです。 Je voudrais un bon plat de porc. 野菜がたっぷりの料理がいいです。 Je voudrais un plat avec beaucoup de légumes. あまり辛くないのがいいです。 Je voudrais un plat pas trop épicé. すごく辛くしてください。 Pouvez-vous le faire plus épicé? 軽めの食事はどれですか？ Quels sont les plats légers? 日本人に人気のメニューはどれですか？ Quels sont les plats populaires auprès des Japonais? すぐにできる料理はどれですか？ Quels sont les plats les plus rapides à préparer? ご飯はついてきますか？ Les plats sont-ils accompagnés avec du riz? あれと同じものをください。 Je voudrais la même chose que ça. 大盛りにしてください。 Est-ce que je peux avoir une grande portion? 取り皿をください。 Peut-on avoir des assiettes supplémentaires pour partager? これは注文していません。 Je n'ai pas commandé ce plat. こちらにはビールと、私にはコーラをください。 Pour lui, une bière. Pour moi, un coca, s'il vous plaît. ジントニックをください。 Un gin tonic, s'il vous plaît. 私はこれとこれにします。 Je prendrai ça et ça. 美味しい。 C'est bon! 量が多いですね。 C'est très copieux. どれも大変美味しいです。 Tous les plats sont bons. もう少しいかがですか？ En voulez-vous un peu plus? これをもう一皿ください。 Je voudrais encore la même chose. おかわり。 Encore la même chose. 次の料理も持ってきてください。 La suite aussi, s'il vous plaît. 注文した料理がまだ来ないのですが、 Les plats ne sont toujours pas arrivés. 急いでるので早く持ってきてください。 Je suis pressée. Pouvez-vous me servir rapidement? 何かデザートはありますか？ Y a-t-il un dessert? デザートを食べませんか？ Désirez-vous un dessert? 追加でお願いします。 J'ajoute, s'il vous plaît. もうお腹いっぱいです。 J'ai le ventre plein. いいえ、もうたくさんです。 Non, j'ai assez mangé. 美味しくいただきました。 J'ai bien mangé. 持ち帰ってもいいですか？ Je peux en amener à la maison? お会計お願いします。
L'addition, s'il vous plaît. これは注文していません。 Je n'ai pas commandé ça. サービス料は含まれていますか？ Est-ce que le pourboire est inclus? お釣りは取っておいてください。 Gardez la monnaie. ごちそうさまでした。 Merci pour le repas. ここは私が払います。 C'est moi qui vous invite. チップは含まれていますか？ Est-ce que le pourboire est inclus? 割り勘にしましょう。 On va partager la note. 別々に払いましょう。 On va payer séparément. 私の分はいくらですか？ Ça fait combien pour moi? 私がおごりますよ。 C'est moi qui paie. おごってもらってすみません。 Merci pour le repas. 私は寿司に目がありません。 J'adore les sushis. メキシコ料理は大好きです。 J'aime beaucoup la cuisine mexicaine. 私はベジタリアンです。 Je suis végétarienne. 私は食べ物にはうるさいんです。 Je suis exigeante pour la nourriture. 私は好き嫌いがありません。 Question nourriture, je ne suis pas difficile. 私は好き嫌いが多いのですみません。 Je suis désolée, mais je suis un peu difficile pour la nourriture. 何でもいただきます。 Je mange de tout. しょっぱいです。 C'est salé, 辛いです。 c'est pimenté, 甘いです。 c'est sucré. 甘すぎて食べられません。 C'est tellement sucré que je ne peux pas manger. この程度の辛さならば大丈夫です。 Je peux manger si c'est épicé comme ça. ヘルシーです。 C'est bon pour la santé. まずいです。 Ce n'est pas bon. 脂っこいです。 C'est gras. 胃にもたれます。 C'est indigeste. 味が薄いです。 C'est fade. さっぱりしています。 C'est rafraîchissant. 日本人の口に合います。 Ça correspond bien au goût des Japonais. 口の中でとろけます。 Ça fond dans la bouche. 香りがいいです。 Ça sent bon. 材料が新鮮です。 Les ingrédients sont frais. すごく美味しい。 C'est délicieux. これは食べられません。 Je ne peux pas manger ça. 美味しそうですね。 Ça a l'air bon. 一緒にお食事でもいかがですか？ Si on allait manger ensemble, 何か美味しいものが食べたいです。 je veux manger quelque chose de bon. 軽いものが食べたいです。 Je voudrais un plat léger. 甘いものが食べたいです。 Je voudrais quelque chose de sucré. あっさりしたものが食べたいです。 Je voudrais un plat léger. 胃に優しいものが食べたいです。 Je voudrais un plat facile à digérer. お酒に合うものがいいですね。 Je voudrais un plat qui va bien avec la boisson. これも食べませんか？ Vous voulez goûter ça aussi? ご遠慮なく取ってください。 N'hésitez pas à vous servir. ご遠慮なさらないでくださ N'hésitez pas. い。もう結構です。 J'ai déjà assez mangé. 奥様は本当に料理がお上手ですね。 Votre femme est vraiment bonne cuisinière. お母様は本当に料理がお上手ですね。 Votre mère est vraiment bonne cuisinière. あなたの料理はどれも美味しいです。 Tous vos plats sont délicieux. すいません、ちょっと。 Excusez-moi. おじさん、 Monsieur, おばさん、 madame, お兄さん、 monsieur, お姉さん、 mademoiselle, ちょっといいですか？ s'il vous plaît. 免税店はどこですか？ Où est le magasin de détaxe? アベニューモンテーニはどこですか？ Où est l'avenue Montaigne? デパートはどこですか？ Où est le grand magasin? 紳士服売り場はどこですか？ Où est le rayon homme? 婦人服売り場はどこですか？ Où est le rayon femme? 子供服売り場はどこですか？ Où est le rayon enfant? 靴売り場は何階ですか？ À quel étage se trouve le rayon chaussures? 化粧品売り場はどこですか？ Où est le rayon cosmétique? CD 売り場はどこですか？ Où est le rayon CD? アクセサリー売り場はどこですか？ Où est le rayon accessoires? T シャツを買いたいのですが、 Je voudrais acheter un t-shirt. このお酒をください。 Je voudrais cette bouteille. これと同じものはありますか？ Y a-t-il la même chose que ça? ブランド品はありますか？ Avez-vous des grandes marques? 何々の出演している DVD はありますか？ Avez-vous des DVD avec? 何々の CD はありますか？ Avez-vous des CD de? 私はかっこいいジャケットを探しています。 Je cherche une jolie veste. ちょっと見ているだけです。 Je regarde. 違うものを見せてください。 Pouvez-vous me montrer autre chose? 他の色はありませんか？ Y a-t-il d'autres couleurs? 黒いのはありますか？ Y a-t-il la même chose en noir? もっと安いものを見せてください。 Montrez-moi quelque chose de moins cher, s'il vous plaît. もっと高いものを見せてください。 Montrez-moi quelque chose de plus cher, s'il vous plaît. 一番品質のいいものはどれですか？ Quelle est la meilleure qualité? 一番美味しいのをください。 Donnez-moi le meilleur, s'il vous plaît. 同じものをあと2個ください。 Rajoutez-moi-en 2, s'il vous plaît. おすすめを教えてください。 Qu'est-ce que vous me recommandez? それもいいですね。 C'est bien aussi. これはあまり好きではありません。 Je n'aime pas trop ça. これはいりません。 Je ne veux pas de ça.
別のものが欲しいです。 Je voudrais autre chose. これにします。 Je le prends. あの人が持っているのと同じものが欲しいです。 Je voudrais la même chose que lui. このようなデザインが好きです。 J'aime bien ce style de design. どちらがいいと思いますか？ Selon vous, quel est le meilleur? 鏡はありますか？ Avez-vous un miroir? 私に似合いますか？ Est-ce que ça me va bien? これをください。 Je le prends. ちょっと考えさせてください。 Je vais réfléchir un peu. ありがとう。これだけです。 Merci. Ça sera tout. それで全部です。 Ce sera tout. 今流行っているのはどれですか？ Lequel est à la mode? 日本人に人気の商品はどれですか？ Quels sont les produits populaires auprès des Japonais? 右のものをください。 Je prends celui de droite. 左のものをください。 Je prends celui de gauche. 真ん中のものをください。 Je prends celui du milieu. 視力検査をお願いします。 Je voudrais passer un examen pour la vue. これを2つください。 J'en prends 2 comme ça. 試着してもいいですか？ Je peux l'essayer? 試着室はどこですか？ Où sont les cabines d'essayage? この上のサイズはありますか？ Avez-vous la taille au-dessus? この下のサイズはありますか？ Avez-vous la taille au-dessous? 他のサイズも試したいのですが、 Je voudrais aussi essayer d'autres tailles. 他の色も着てみたいのですが、 Je voudrais aussi essayer d'autres couleurs. サイズが合いません。 Ce n'est pas ma taille. このサイズがぴったりです。 C'est ma taille. サイズ直しはできますか？ Faites-vous des retouches? ここを短くしてくださ Je voudrais que ce soit plus court ici. い。ここを長くしてください。 Je voudrais que ce soit plus long ici. 直しはいくらですか？ Quel est le prix de la retouche? 大きすぎます。 C'est trop grand. 小さすぎます。 C'est trop petit. 長すぎます。 C'est trop long. 短すぎます。 C'est trop court. 気に入りました。 Ça me plaît bien. いつ出来上がりますか？ Quand est-ce que je peux le récupérer? 視聴できますか？ Je peux l'écouter un peu? この生地は縮みませんか？ Est-ce que ce tissu rétrécit? 色落ちしませんか？ Est-ce que la couleur déteint? 色が気に入りません。 La couleur ne me plaît pas. 色が気に入りました。 La couleur me plaît. これは地味すぎます。 C'est trop fade. これは派手すぎます。 C'est trop vif. もっと明るい色がいいです。 Je préfère une couleur plus vive. もっと暗い色がいいです。 Je préfère une couleur plus sombre. 自然素材のものが欲しいのですが、 Je voudrais des produits avec des matières naturelles. いくらですか？ Combien ça coûte? 全部でいくらですか？ Ça fera combien en tout? これはお買い得ですね。 C'est en promotion. これはセール品ですか？ Est-ce que ceci est un produit soldé? 予算オーバーです。 Ça dépasse mon budget. 高いですね。 C'est cher? 安いですね。 Ce n'est pas cher. 少し負けてもらえませんか？ Pouvez-vous baisser un peu le prix? 向こうの店はもっと安かったのに。 Le magasin là-bas le vend moins cher. 他の店を見てから決めます。 Je vais d'abord faire un tour avant de décider. お取り置きしてもらえますか？ Pouvez-vous me le garder? お支払いはどこですればいいのですか？ Où est-ce que je peux régler? ドルで払えますか？ Je peux payer en dollars. 円で払えますか？ Je peux payer en yens. ユーロで払えますか？ Je peux payer en euros. このカードは使えますか？ Puis-je utiliser cette carte? トラベラーズチェックは使えますか？ Puis-je utiliser ces chèques de voyage? お会計お願いします。 Je vais régler. お会計の金額が違うように思いますが、 Je pense qu'il y a des erreurs dans l'addition. お会計を間違えてはいませんか？ Y a-t-il des erreurs dans l'addition? お釣りが合っていません。 Vous ne m'avez pas rendu la bonne somme. 税金は含まれていますか？ Est-ce que la taxe est comprise? 免税で買えますか？ Est-ce que je peux acheter ça en détaxe? プレゼント用に包んでもらえますか？ Pouvez-vous me faire un paquet cadeau? 別々に包んでください。 Pouvez-vous les emballer séparément? 包装の必要はありません。 Je n'ai pas besoin d'emballage. 買ったものをホテルに届けてもらえますか？ Pouvez-vous livrer mes achats à mon hôtel? 日本に送ってもらえますか？ Pouvez-vous envoyer au Japon? これを取り替えてください。 Je voudrais échanger ça. これが領収書です。 Voici le reçu. 昨日購入しました。 Je l'ai acheté hier. これを直してもらえますか？ Pouvez-vous réparer ça? 私には少し大きいようです。 Il me semble que c'est un peu trop grand pour moi. 私には少し小さいようです。 Il me semble que c'est un peu trop petit pour moi. ボタンが取れていました。 Il manquait un bouton. ここが汚れていました。 C'était taché ici. 破れていました。 C'était déchiré. 付録がついていませんでした。 Il manquait le cadeau. 壊れていました。 Il était déjà cassé. 返品したいです。 Je voudrais vous le rendre. いらっしゃいませ。 Bonjour.
いろいろな種類がございます。 Nous avons beaucoup de choix. いろいろな値段のものがございます。 Nous avons différentes gammes de prix. どうぞご覧ください。 Allez-y, regardez. こちらにございます。 Ils sont par ici. あいにくございません。 Malheureusement, nous n'avons pas ce produit. どうぞこの中からお選びください。 Choisissez dedans. これはシルク 100% です。 C'est un produit 100% en soie. これは綿 100% です。 C'est un produit 100% en coton. これは丈夫です。 C'est très solide. これは家で洗濯できます。 C'est un produit lavable à la maison. ご試着できます。 Vous pouvez essayer. こちらでどうぞ。 Par ici, s'il vous plaît. 大変お似合いですよ。 Ça vous va très bien. サイズはいかがですか？ Est-ce que la taille vous convient? サイズもぴったりですね。 La taille vous va bien. 他に何かご入り用ですか？ Désirez-vous autre chose? 今これが一番おすすめです。 Je vous recommande ça en ce moment. これは本当に甘くて美味しいですよ。 C'est sucré et vraiment bon. これはちょっと辛いですよ。 C'est un peu pimenté. 申し訳ありませんが返品はできません。 Je suis désolée, mais vous ne pouvez pas être remboursé. ちょっとお安くしますよ。 Je peux baisser un peu le prix. これ以上お安くすることはできません。 Je ne peux pas baisser plus. 大きいサイズはありません。 Il n'y a pas de grande taille. 小さいサイズはありません。 Il n'y a pas de petite taille. お客様のサイズはありません。 Nous n'avons pas votre taille. ただいまお持ちします。 Je vous l'amène tout de suite. すみません。出ているだけです。 Je suis désolée, mais tous les produits sont en rayon. 申し訳ありませんが売り切れです。 Je suis désolée, mais nous n'avons plus de stock. ご自分用ですか？ C'est pour vous? プレゼント用ですか？ C'est pour faire un cadeau? こちらはどうでしょうか？ Que pensez-vous de celui-ci? 入場料はいくらですか？ Quel est le tarif d'entrée? 何時に閉園しますか？ À quelle heure ça ferme? 子供料金はありますか？ Faites-vous un tarif enfant? 所要時間はどれくらいですか？ Ça prend combien de temps? ここは写真を撮ってもいいですか？ Puis-je prendre des photos ici? フラッシュを焚いてもいいですか？ Puis-je prendre des photos avec le flash? 写真を撮ってください。 Pourriez-vous nous prendre en photo? ここを押すだけです。 Appuyez juste ici. もう一枚お願いします。 Encore une photo, s'il vous plaît. 使い捨てカメラはどこで売っていますか？ Où peut-on acheter un appareil photo jetable? 電池はどこで売っていますか？ Où peut-on acheter des piles? 休憩所はどこにありますか？ Où est l'aire de repos? トイレはどこにありますか？ Où sont les toilettes? コインロッカーはありますか？ Y a-t-il des consignes? チケットはここで購入できますか？ Peut-on acheter des billets ici? 席はありますか？ Est-ce qu'il vous reste des places? サウナはありますか？ Est-ce qu'il y a un sauna? 赤すりをしてください。 Un gommage, s'il vous plaît. 有名なエステを教えてください。 Vous connaissez un salon d'esthétique réputé? クラブに行きませんか？ Est-ce que vous voulez sortir en boîte? どこかいい場所を教えてください。 Est-ce que vous connaissez un endroit sympa? この席空いていますか？ Est-ce que cette chaise est prise? シャモニースキー場に行きたいのですが、 Je voudrais aller à la station de ski de Chamonix. ソルボンヌ大学の最寄り駅を教えてください。 Quelle est la station la plus près de l'université de la Sorbonne? すいません、道をお尋ねしたいのですが、 Excusez-moi, pouvez-vous m'indiquer mon chemin? 道に迷っています。 Je suis perdue. ここはどこですか？ Où sommes-nous? 今どこにいますか？ Où est-ce que je suis? この辺にトイレはありますか？ Y a-t-il des toilettes par ici? 何々という店をご存知ですか？ Connaissez-vous un magasin qui s'appelle? 何々というホテルはどこですか？ Où est l'hôtel? この近くにコンビニはありますか？ Y a-t-il une supérette près d'ici? 最寄り駅はどちらですか？ Où est la station la plus près d'ici? 郵便局に行く道はどちらですか？ Quelle est la route pour aller à la poste? 銀行に行く道はどちらですか？ Quelle est la route pour aller à la banque? 大通りに出るにはどうすればいいですか？ Comment peut-on rejoindre un grand boulevard? この辺に公衆電話はありますか？ Y a-t-il des cabines téléphoniques par ici? 何々へはどうやって行くのですか？ Savez-vous comment aller à? 何々へ行くにはこの道でいいのですか？ Est-ce que c'est la bonne route pour aller à? すみませんが、地下鉄に行く道を教えてください。 Excusez-moi, quelle est la route pour aller à la station de métro? 何々へ行く一番近い道を教えてください。 Est-ce que vous connaissez la route la plus rapide pour aller à? ここから近いですか？ Est-ce que c'est près d'ici? ここから遠いですか？ Est-ce que c'est loin d'ici? 歩いて行けますか？ Peut-on y aller à pied?
ここから歩いて何分かかりますか？ Combien de temps faut-il pour y aller à pied d'ici? 何々まで歩いて何分かかりますか？ Combien de temps faut-il pour aller à pied? 何々行きのバスはどこで乗れますか？ Où peut-on prendre le bus pour? こちらの方ですか？ Est-ce que c'est par ici? 右の方ですか？ C'est vers la droite? 左の方ですか？ C'est vers la gauche? 右に曲がるのですか？ Faut-il tourner à droite? 左に曲がるのですか？ Faut-il tourner à gauche? 私は今どこにいますか？ Où sommes-nous maintenant? この通りの名前は何ですか？ Quel est le nom de cette rue? まっすぐですか？ Faut-il aller tout droit? すみません、よくわかりません。 Excusez-moi, je n'ai pas bien compris. デパートの隣にあります。 C'est à côté d'un grand magasin. この辺のことはよくわかりません。 Je ne connais pas le coin. 映画館の裏です。 C'est derrière le cinéma. 橋を渡ってください。 Il faut traverser le pont. 交差点を渡ってください。 Il faut traverser le carrefour. すぐそこです。 C'est juste là-bas. おまわりさんに聞かれた方がいいですよ。 Vous pouvez demander au policier. この角を左に曲がってください。 Tournez à gauche, là-bas. この角を右に曲がってください。 Tournez à droite, là-bas. 何々通りを横切りなさい。 Traversez le boulevard. Traversez la rue. Traversez l'avenue. 左に戻り、右へ進みなさい。 Revenez vers la gauche et puis allez vers la droite. もう一度お願いします。 Répétez encore une fois, s'il vous plaît. まっすぐに。 Allez tout droit. 私はあなたのファンです。 Je suis fan de vous. 握手してください。 Est-ce que je peux vous serrer la main? サインしてください。 Est-ce que je peux avoir un autographe, s'il vous plaît? プレゼントです。 C'est un cadeau. 一緒に写真を撮ってください。 Est-ce que je peux prendre des photos avec vous? 何々さんのファンクラブイベントはここで合っていますか？ Est-ce que c'est bien ici l'endroit de rendez-vous des fans de? ファンクラブイベントは何時からですか？ À quelle heure commence-t-on la réunion de fans? あなたに会えて本当に嬉しいです。 Je suis vraiment contente de vous voir. 新作を見ました。 J'ai vu votre dernière production. これからも頑張ってください。 Je vous souhaite une bonne continuation. すごくかっこいい。 Trop classe. すごく素敵です。 Très ravissant. いつも応援しています。 Je vous soutiendrai toujours. 体調はどうですか？ Comment va votre santé? 具合は大丈夫ですか？ Comment vous sentez-vous? 顔色が悪いですよ。 Vous n'avez pas l'air en forme. 一番近い病院までお願いします。 L'hôpital le plus proche, s'il vous plaît. その病院はどこにありますか？ Où est l'hôpital? 医務室はありますか？ Y a-t-il une infirmerie? 医者に見てもらいたいです。 Je voudrais voir un docteur. 医者を呼んでください。 Appelez un docteur, s'il vous plaît. どなたか救急車を呼んでください。 Appelez une ambulance, s'il vous plaît. 病院に連れて行ってください。 Pourriez-vous m'amener à l'hôpital, s'il vous plaît? 体温を測らせてください。 Je vais prendre votre température. 脈拍を測らせてください。 Je vais prendre votre pouls. 薬をください。 Est-ce que je peux avoir des médicaments? いい病院を教えてくれませんか？ Est-ce que vous connaissez un bon hôpital? その病院の評判はどうですか？ Est-ce que cet hôpital a bonne réputation? 日本語を話せる方はいますか？ Y a-t-il quelqu'un qui parle japonais? 英語を話せる方をお願いします。 Je peux voir quelqu'un qui parle anglais? ゆっくり話してください。 Parlez plus lentement, s'il vous plaît. 英語で書いてください。 Pouvez-vous écrire en anglais, s'il vous plaît? 日本語で書きます。 J'écris en japonais. 頭が痛いです。 J'ai mal à la tête. 熱があります。 J'ai de la fièvre. 痛いです。 J'ai mal. 苦しいです。 J'ai du mal à respirer. 不快感があります。 Je me sens mal. 私はアレルギーがあります。 J'ai une allergie. 喘息の発作です。 J'ai une crise d'asthme. 心臓が悪いです。 J'ai mal au cœur. 妊娠しています。 Je suis enceinte. 妊娠の兆候が見られます。 Il y a des symptômes de grossesse. 胃が痛い。 J'ai mal à l'estomac. お腹が痛い。 J'ai mal au ventre. 下痢です。 J'ai la diarrhée. 突然お腹が痛み始めました。 J'ai soudain eu mal au ventre. 気持ちが悪いです。 J'ai la nausée. 腰が痛くて動くのが辛いです。 J'ai du mal à bouger à cause d'une douleur dans le dos. ぎっくり腰です。 Je me suis déboîté la hanche. 足の骨が折れたようです。 Je crois que je me suis cassé la jambe. 腕の骨が折れたようです。 Je crois que je me suis cassé le bras. 足を捻挫したようです。 Je crois que j'ai une entorse au pied. 足首をくじきました。 J'ai une entorse à la cheville. 足がつりました。
J'ai une crampe au pied. 風邪気味です。 Je crois que je suis enrhumée. 寒気がします。 J'ai des frissons. めまいがします。 J'ai la tête qui tourne. 歯が痛い。 J'ai mal aux dents. 親知らずが痛いです。 J'ai mal aux dents de sagesse. 体がかゆいです。 J'ai des démangeaisons. 体がだるいです。 Je me sens lourde. 疲れが溜まっています。 Je suis épuisée. 強く打ったところが痛みます。 J'ai mal à l'endroit du choc. トゲが深く刺さって取れません。 Je n'arrive pas à enlever une épine qui est entrée profondément. ジンマシンがひどいです。 Je fais une crise d'urticaire. 旅行を続けていいですか？ Est-ce que je peux continuer à voyager? 食欲がありません。 Je n'ai pas d'appétit. ここが痛いです。 J'ai mal ici. 持病の薬が切れてしまいました。 Je n'ai plus de médicaments pour mon traitement. 夜寝つけません。 Je n'arrive pas à dormir la nuit. 二日酔いです。 J'ai la gueule de bois. 寝不足です。 Je n'ai pas assez dormi. 私は高血圧です。 Je fais de l'hypertension. 私は低血圧です。 Je fais de la basse tension. 胃腸が弱いです。 J'ai le ventre fragile. ひどい腰痛です。 J'ai de graves problèmes de dos. 心臓が弱いです。 J'ai le cœur fragile. 私は糖尿病患者です。 Je suis diabétique. 喘息持ちです。 J'ai de l'asthme. 体調は全く問題ありません。 Je n'ai aucun problème de santé. 咳が出ます。 Je tousse. 体力は十分にあります。 Je suis plein d'énergie. ここが痛いです。 J'ai mal ici. ここは痛くありません。 Je n'ai pas mal là. 何分おきに痛みます。 J'ai mal toutes les minutes. ひどく痛みます。 J'ai très mal. そのあたりが痛みます。 J'ai mal par ici. 触ると痛みます。 J'ai mal quand je touche. 関節が痛みます。 J'ai mal aux articulations. 咳をしても痛みます。 J'ai mal quand je tousse. 悪寒がします。 J'ai des frissons. 冷や汗がひどいです。 Je transpire beaucoup. 震えがあります。 Je tremble. 熱っぽいです。 J'ai l'impression que j'ai de la fièvre. 熱はありません。 Je n'ai pas de fièvre. 40度の熱があります。 J'ai 40 degrés de fièvre. 食欲が湧きません。 Je n'ai pas d'appétit. 胃が食べ物を受け付けません。 Mon estomac refuse de manger. 食べ物が喉につっかえる感じです。 J'ai du mal à déglutir. 乗り物酔いです。 J'ai le mal des transports. 飲みすぎました。 J'ai trop bu. 胃がムカムカします。 Je me sens barbouillée. 吐き気がします。 J'ai la nausée. 一晩中吐いていました。 J'ai vomi toute la nuit. 吐血しました。 J'ai craché du sang. 下血しました。 Il y a du sang dans mes selles. 怪我をしました。 Je suis blessée. 手に切り傷を負いました。 J'ai une blessure à la main. 出血が止まりません。 Je n'arrête pas de saigner. やけどをしました。 Je me suis brûlée. 傷が化膿しました。 La plaie s'est infectée. 突き指しました。 J'ai une entorse au doigt. 骨が折れたみたいです。 Je crois que l'os est cassé. この薬はありますか？ Avez-vous ce médicament? 強壮剤をください。 Avez-vous des tonifiants? 保険は効きますか？ Est-ce que c'est pris en charge par l'assurance? 下痢止めの薬をください。 Est-ce que je peux avoir des médicaments contre la diarrhée? 便秘気味です。 Je suis un peu constipée. 処方箋があります。 J'ai une ordonnance. 処方箋が必要ですか？ Avez-vous besoin d'une ordonnance? 処方箋がありません。 Je n'ai pas d'ordonnance. 良い風邪薬はありますか？ Avez-vous des médicaments efficaces contre le rhume? この薬はよく効きますか？ Est-ce que ce médicament est très efficace? 良い消化剤を教えてください。 Vous connaissez un bon médicament pour la digestion? 健康相談に来ました。 Je suis venue pour parler de mes problèmes de santé. 花粉症がひどいのですが、 J'ai une allergie aiguë au pollen. この薬は何に効くのですか？ Comment ce médicament agit-il? Quels sont ses effets? この薬はどう服用すればよいのですか？ Comment prend-on ce médicament? この薬は処方箋なしでは売れません。 Je ne peux pas vendre ce médicament sans ordonnance. 食前に1錠飲んでください。 Prenez-en un avant les repas. この薬は1週間続けて飲んでください。 Continuez à prendre ce médicament pendant une semaine. 1日に何回飲めばいいですか？ Combien de fois par jour faut-il le prendre? 1回につき何錠飲めばいいですか？ Combien de cachets faut-il prendre à la fois? すみません。警察署はどこですか？ Excusez-moi, où est le commissariat? どなたか警察を呼んでください。 Y a-t-il quelqu'un qui peut appeler la police?
パスポートをなくしました。 J'ai perdu mon passeport. カバンを地下鉄の中に置き忘れました。 J'ai laissé mon sac dans le métro. 時計をホテルでなくしたと思います。 Je crois que j'ai perdu ma montre à l'hôtel. どこでなくしたかわかりません。 Je ne sais pas quand je l'ai perdue. 見つかったらここに連絡ください。 Appelez ici si vous la trouvez. 控えはこれです。 Voici un double. 控えもなくなりました。 J'ai aussi perdu le double. 誰かが私の財布を盗みました。 Quelqu'un m'a volé mon portefeuille. 泥棒、 Au voleur! あの人を捕まえて。 Arrêtez-le! 泥棒がカメラを奪って逃げました。 Le voleur a pris mon appareil photo et il est parti. 駅で財布をすられました。 Je suis tombée sur un pickpocket à la gare. 中にはクレジットカードが入っていました。 Il y avait ma carte de crédit dedans. 中にはトラベラーズチェックが入っていました。 Il y avait mes chèques de voyage dedans. 中にはパスポートが入っていました。 Il y avait mon passeport dedans. 助けてください。 Au secours! トラベラーズチェックをなくしました。 J'ai perdu mes chèques de voyage. 盗まれたものは何ですか？ Qu'est-ce qu'on vous a volé? 殴られました。 J'ai reçu des coups de poing. 銃で脅されました。 J'ai été menacée par un pistolet. 裏庭で不審な物音がします。 J'entends un bruit bizarre dans le jardin derrière. 部屋に泥棒が入りました。 Le voleur est entré dans ma chambre. 何もかも持っていかれました。 Il a tout pris. 席を外している間にやられました。 C'est arrivé quand j'ai quitté ma place. 誰かがつけてくるんです。 Quelqu'un me suit. 誰かドアの外で騒いでいます。 Il y a quelqu'un qui crie derrière la porte. しつこくされて困っています。 Il y a quelqu'un qui m'importune. 犯人を見ましたか？ Avez-vous vu son visage? はい、見ました。 Oui, je l'ai vu. いいえ、見ませんでした。 Non, je ne l'ai pas vu. 日本大使館に連絡してください。 Il faut contacter l'ambassade du Japon. パスポートと免許証を見せてください。 Montrez-nous votre passeport et votre permis de conduire. 火事だ、 Au feu! 事故だ、 Accident! 危ない。 Attention! 警察署へ行きましょう。 Allons au commissariat. あなたはスピード違反をしました。 Vous avez dépassé la vitesse. 彼女は車にひかれました。 Elle a été renversée par une voiture. 通行人を跳ねてしまいました。 J'ai renversé un piéton. 車と衝突しました。 J'ai percuté une voiture. 救急車を呼んでください。 Appelez une ambulance, s'il vous plaît. 彼を近くの救急病院へ運んでください。 Emmenez-le aux urgences. 大急ぎで病院へ連れて行ってください。 Emmenez-le le plus vite possible à l'hôpital. 彼が私の車にぶつけたのです。 C'est lui qui est rentré dans ma voiture. 私の過失ではありません。 Ce n'est pas ma faute.